Bupati itu berarti dia tak satap ya? Hah? Katanya dia di kantor Bupati berarti dia tak satap. Dia tak satap. Orang tuh ngomongnya dia tak satap. Dia Dia kan? tahu sih. Itu dia kan. Oke, tak satap. Raja
berjalan dinailah sampai ke ujung, mendaki dinailah sampai ke gunung. Tak seorang lanang katonyo kayo, tak sental lamun di padang arung. Pagi hati basam bilu ame basuke katuanyo, kamilah tinggal juga lodo kamalang bukit kamanangi kamalang sungai kamangadu urang kuaso joka yoyo awak bakure jo tanago. Kami basuke katuanyo, kamilah tinggal juga lodo. Jalan barampe, sasimpang jalan ke padang panjang. Jangan lusuh ikan tak dape, badanlah dingin yo dek baranang. Jangan lusuh ikan tak dape, badanlah dingin yo dek baranang. Lamo hidup banyak diraso, jauh berjalan banyak dilihat. Jika iman kurang di dado, siko memang kau kesase. Jika iman kurang di dado, siko memang kau kesase. Kato dak manjung ko memberi rendah hati nan panutan de urang kampung. Kok bakato dak manjung ko memberi rendah hati nan panutan de urang kampung. Urang sangka jalan barampe, sasimpang jalan ke padang panjang. Dingin yo dek
Lamu hidup banyak diraso